All right, so yesterday I saw a news that Burna Boy got a car worth $2.2 million, which is equivalent to 3 point something billion now. I also saw that same yesterday again. I saw a post on Tunde Ednut page that Davido bought a car of 1 point something billion naira. Now, I didn't want, they don do the same thing last year. Burna Boy, Davido and Wizkid, they just dey buy car up and down, dey display. This one I no want talk, but I say fuck it today. I'm just gonna speak my mind, right? The question I have for Burna Boy, Wizkid and Davido, don't you people read the room? Una no really dey see country wey una come from. You people are not the government, right? But I just need to say this. Davido, let me start with you, Davido. 'Cause na you I know well, na you be my guy. The state where you come from, what can you beat your chest to say you have done for the people of Osun State? What is your own contribution to the growth of Nigeria? Because you have benefited from Nigeria. You have benefited from the fans. What can the fans say they've benefited from you? The last time I see a video of you for Osun, na when your uncle dey campaign to be governor and you needed to help him secure votes. You stand for road. But after then, what can you say? Okay, yes, this is what I built that benefited 3,000, 5,000 youths, that elevated them from poverty. What can you beat your chest to say? But you go buy car 1 billion, this one. You get cars, no be say you no get, you go buy. Dey rub am for the face of people. Dey make am look as if country good, in as much as everybody knows say country no good. So Davido, you, what can you say the people have benefited from you? That's number one. Number two, Burna Boy. Burna Boy, I remember you well well. You be comrade before, wey dey talk against the bad doings of the government. You come from Port Harcourt. Wetin you fit talk say Port Harcourt people don benefit from you? When was the last time you visited Port Harcourt to say, okay, yes, okay, Port Harcourt, Niger Delta na place where be say, as we speak so, na only fraud be the main thing wey they dey take get money. The whole Niger Delta, occultism. Wetin you fit talk say, okay, yes, I put this thing here, make e benefit 5,000 youths. You, Burna Boy, you were a comrade talking against the evil doings of the government. But as soon as you just start to dey make more money, you start to dey buy cars. Buy cars, oh, show yourself, I buy Lambo, I do this one, I do that one. What can you say the people have benefited from you, Burna Boy? And like I said, na the people give una, make una who una be today. They hype you people, they show you love, they buy your ticket, they stream your music. Wizkid, you came from Surulere. What can you say the Surulere people don benefit from you so far? What? All of now, all you people do is to show wealth because you know Nigerians worship money. Make dem, hey, Burna Boy, hey, Wizkid, hey, this thing. Then una waka for road, hey, make dem una hail una, una throw some small small change, some small small naira up and down, so that people go feel say, okay, yes, una be Odogwu. You people are nothing. We don't benefit nothing from you. But I don't blame you. This kind of things will continue because Nigerians love to worship money. If not, dem for know say three of una no get use to us. You people are supposed to be role models. So if tomorrow una get opportunity to enter power, what is your track record? What can we say? Okay, yes, because when these people no get this so so thing, this is what they were doing with the little that they have. Do you know what it means? Say country dey suffer, a lot of youths dey cry, say they no dey see food chop, no jobs, nowhere. And una go dey buy cars of 3 point something billion, 1 point something billion, 2 point something billion. It is your money, but they see you people as role model. And if you must put it online, we must criticize you, bro. If you no want make we criticize una, make una put am for, make una dey hide am, dey do am. Make we just see una with car, then make people go dey guess. But you people put these things online because una want make people hail una, say una get. But by so doing, una dey depress a lot of people. There's no hope, no encouragement from you guys. There's no encouragement. And Davido, if for your mind now, you David, if you are thinking in your mind that, oh, I gave so so money to orphanage and all those things are not empowerment. Yes, it is good to give to the motherless babies and to the widows. It is very, very okay. There's a lot of blessings that come with that. But all those things are not empowerment. When will the youth start directly benefiting from you in a country where we say government no dey do well? Me, I'm very, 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 very much disappointed in Burna Boy, because Burna Boy, you know the struggle. Burna, you know the struggle. Before this thing wey, oh, Very Dark Man dey talk, you sef dey talk before. From nowhere, money start to come your hand. You join. You join them automatically. Na im dey make me fear. This thing dey make me fear. When I see all these guys do these things, I dey always fear. Say, true, true, is it that if they give youth this power, what would they find? What would they really do? What would they really do? I say last year they did the same thing. Competition of wealth. Wizkid buy, Davido buy, Burna Boy buy. 2 billion, 1 billion, 800 million, this one, that one. As at 2022, abi 2020, Davido fly big batch, Virgil Abloh, fly am from plane, come Nigeria, boah. Boah, I hear say now, na this guy for Port Harcourt, na him buy am now from him hand. You get cash, no be say you no get. What would you say the benefit? Maybe the next time now, Osun people go see you. Maybe na the next election for the state. Maybe that will be the next time they will see you. And again, wow, they'll just see their celebrity. What would you say you have done? What is your record? And I don't care about the three of you, to be very honest. I don't care if none of you want to like me. You know, me, I don't really care about the likes. And the truth, me, I'll just tell you now. But Davido, you wey dey, your own dey even pain me too. As Burna Boy own dey pain me, na so your own dey pain me. Because I know you. But Burna, your own hurts more. Your own hurts more. Because you know where you dey come from and you know how streets be. And you were once talking against all these things. But you get opportunity, nothing you don do. And you guys should get the fuck out. Anyways, peace and love. Don't play. If you play, you're gonna learn and you will learn the hard way. And like I said, Wizkid, Surulere, how far? How far? It's you Surulere people fit talk say they benefit from Wizkid. Machala, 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 Machala. What would they say they benefited from Machala? Abi na to just hail you. Since you come from there. Abi you come from Ojuelegba, which place sef? Oh. Peace and love, don't play. If you play, you're gonna learn and you will learn the hard way.